daćeš mi jedan dupli espresso sa toplim mlijekom bez pjene. I sidim jedan detoks i stavim jednoga dunđera. Mislite džumbira? To. Ti, kumar? Kumara? Daj, kumar isto. I daj momcima pić. I ti obavezno uzmi pić. Ajmo, kumar. Da platimo, kumar. Plaćeno je, kumar. Poštene je, kumar. Zvaše turu i odoš. Če odoše, nisu mi platili. Kumare, jeste mi platili račun? Nemaš QR kod, brat. Račun zadrži, Crnu Goru podrži. Račun bez QR koda nijeste u obavezi da platite. I stavit ćete nam malo bijelih tartufa preko. Kumara, jesi ti siguran da ovdje nemaju QR kod? Opušti se, kumara.